Markþjálfun er mjög áhugavert nám þar sem maður lærir í raun nýja nálgun varðandi samskipti og samtöl við fólk. Kennararnir eru mjög lifandi og skapa mjög gott andrúmsloft þar sem fólk lærir nýjar aðferðir í samskiptum og lærir að ekki bara að hlusta heldur líka að spurja á ákveðin hátt. Þetta nám er mjög gott fyrir fólk sem er í miklum samskiptum við aðra eða er að leiða teymi og vill ná auknum árangri í því sem þið er að gera.